Sbais di dawb. Muaj nej mas ho npab lab xau pem na, pais thaj xab nwam na, lub tam kas na, lub khun xooj duaj kab lub 12 lo, lub 12 lo mas tej xab nwam mas, lub khun xooj li mas tej vias mas na. Pov phais dawb, xu fus lub ko pov phais. Lub tam kas dawb cov nas this los? 30. Ub, an tas lais lais dawb phij noog dawb. Nyob zoo dawb, nyob zoo rau cov FC txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nkauj muam yawm yij na, kwv tij tij txhua leej txhua tus. Wb tuaj pais me ntsis hauj lwm tim Nyob Liab no ces wb tuaj txog qhov ntawm lub zos Las 28 no ces yog muaj tsheb sib tsoo qhov no na. Ib lub yog tsheb los hem loib khun xooj duaj los vias los na, ho lub tsheb 12 log tuaj sab xam nwam tuaj na. Tus nais kuj tsis ua cas thiab, raug me ntsis me ntsis, lawv tawv me ntsis xwb tsis muaj qhov li cas thiab na. An tas lais loj tshaj plaws lawm kwv tij Hmoob. Kuv ho nyob sab tom Moos Kham tom no tsom mus sab xab nwam tod, ntawm lub zos Las 28 na. Tsheb 12 log thiab lub tsheb hem loib khun xooj duaj na. An tas lais loj tiag tiag lawm. Ntu kev no na, twb los mus dhau los yeej paub. Lub zos Las 28 na. Haib tiag tiag lawm. Kos phab no ces tau tsheb ntsoog tas no. Tau tsheb hem loib sab tus nais nyob no ces ntsoog tag lawm. Hoob khav lawm. Tus nais twb yog pov phais lawm, twb yog khiav tsheb qeeb yog khiav ceev ces tsis tau li na, ntu kev nkhaus thiab na. Haib tiag tiag. Coj nej los saib li no xwb na, ua tsaug ntau na. Tus no tus nam tsho dab xu fws na, khun xav la vas na. Sib ntsib dua.